Ja, önnur ferð hjá landsliðinu. Hvernig líst þér á þennan hóp, Sigrún? Nú hefur þú verið hérna þér. Bara vel. Það er mikla breytinga búin að vera, búin að missa marga leikmenn og margir nýju leikmenn komnir inn. Þannig líst bara vel á þetta og full tilhlökkunar. Nú hérna, já, nú ert þú nýja komin í þetta, svona, er þetta ekki fyrstu æfingarnar hérna? Jú. Já, fyrstu leikurinn þá. Hvernig finnst þér að koma inn í þennan hóp? Mér finnst bara mjög spennandi, skemmtilegur hópur og vorum við gangi bara sem best. Gengur þeim ágætlega að koma inn í hópinn á þessu nýju stelpum? Já, það gengur vel. Það eru voru hressar og skemmtilegar, þannig að það gengur vel fljótur aðlagast. Þannig að, já, bara flottur hópur. Nú hérna, eins og segir, hafið, mér allavega frá síðasta liði, hafið misst nokkur stóra pósta eins og kannski Helinu. Kara er ekki með og Bryndís er eiginlega bara svona, já, hún er ekki með. Hérna, hvernig hefur gengið að fylla í þau skör sem að? Þetta er alltaf stuttur tími sem við höfum og kannski mikið að læra á þessari viku sem við höfum fyrir fyrsta leik. En þetta gengur ágætlega, kannski meiri tími sem fer í að fara yfir hlutina, það fyrir kannski að komast lengra frá síðustu leikjum. En þetta gengur vel og lítur ágætlega út þessi. Ok, takk.